muatan. Lagi. Muatan lagi. Yeay. Apa ini depan muatan? Wadidaw, ada daftar. Template besar mau di unboxing. Ya boxing, ada talinya juga. Ayo kita buka. Tapi Sebelum kita buka, mulai dari masakan. besar sekali ini Tan. Ini bisa muat sapi. Mungkin bisa buat aku juga. Ayo kita buka. Butuh bantuan? Itu bisa. Atan mau butuh bantuan? Bisa, aku gak bisa tapi. Oke, oh didong besar sekali teman-teman. Aku ada bisa buka. Pak. Oke, ini kita buka. Ini pasti angkanya. Ukurannya jumbo. Jumbo, truk jumbo. Jumbo kayaknya. Truk jumbo mah. Oh, ini bisa buat banyak buat main nih teman-teman. Ketarik. Buat apa? Oh, ini balap. Oh, tarik plastiknya Tan. Oh, awas tarik plastiknya Tan. Lebih pada busuk. Wadidaw. Ada apa semua itu Tan? Aku dapat tali. Untuk tarik-tariknya Tarik. buat narik. Sekop. Dapat sekop. Buat sekop pasir. Mantap. Itu apanya? Buku petunjuk. Oh. Sehingga ada petunjuknya teman-teman. Wadidaw. Besar sekali teman-teman. Apakah kita bisa mengumpulkan mainan pakai ini? Coba kita geserkan dulu mejanya. Coba kita geserkan dulu mejanya. Pakai bulldozer. Apakah Lebih besar lagi pada bulldozer. Apakah lebih besar dari bulldozer? Coba Atan pegang itu. Oh, itu ada bulldozer satu. Wah. Coba. Dam truknya. Coba bisa muat bulldozernya. Wih, lalu kita ukur. Oh, bisa muat bulldozer teman-teman. Wadidaw. Kita. Apakah lebih panjang mana? Wih, lebih panjang dapat. Lebih panjang dam truk. Apakah bisa buat muat motor? Coba kita muat motornya teman-teman. Wadidaw. Mantap. Apakah dia bisa lagi Masih muat? muat? Oh, ada ini kaca spionnya juga Tan. Dia bisa diputer-puter ini teman-teman. Oh, bisa diputer. Seperti aslinya. Wow, Wadidaw. ini buat apa ini? Ini buat tariknya sini. Talinya nanti ikat sini. Baru ditarik pakai ini tarikannya. Cik, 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 cik. Jalan. Apakah kita akan mencari mainan di luar pakai ini? Boleh? Oke, nanti kotor loh. Jangan di pasir-pasir, jangan di lumpur-lumpur. Di sini aja kan. Di sini saja. Oh, ini dia. Ada roda. Oke, mainannya sudah dibuka teman-teman. Bisa dicopot juga kali ini. Besar sekali teman-teman. Oh, ini bisa. Rodanya ada berapa ini, Tan? 1, 2. Coba apakah rodanya berfungsi dengan baik? 1, Coba kita balikkan dia dulu, Tan. 1, 2. Coba putar semua, Tan. Satu-satu. Oh, rodanya bisa dicopot-copot ini, Tan. Wih, kayak yang digambar. Ini mantap ini, teman-teman. Bisa dilepas. Nampaknya ini dia kokoh, Tan. Bisa muat banyak barang ini, Tan. Tapi kalau aku ditarik, pasti aku bakal digulung di pasir. Oh iya. Nanti aku bisa dikubur. Oke teman-teman, sekian dulu ya teman-teman. Nanti kita coba mengumpulkan mainan atau mengangkat pasir pakai truk ini. Ya Tan? Iya. Nah, nanti di video berikutnya. Oke. Nanti kalau ini bisa dilepas kita nggak kena
bohongan lagi. Jangan lupa like, subscribe, dengan share. Bye-bye. Bye-bye. Nanti kita mau coba motor. Wih, mantap Tan. Kita bisa pakai pergi camping ini ya Tan. Oke. Nanti rusak. Nanti rusak. Bye-bye. Bye-bye.